Ti kalau babue parestongan, kalau den salangan kau 10 tekong, ni kau bayar sama le, itu na riba ni. Pidi salangan orang piti 20 juta. Tu bekola kama bayar dia na awak piti 1 juta, tari momen, tari mojela. Ambo pernah sana ya ni salangan piti mau puluh. Sama minta piti tuan nak mau bayar dia piti mau nak piti juta mau tu capek tari mau nak apa baju kayo. Iya apa balik baju kayo tu dah anak tu baca lo tu tapi nang babue parestongan salah. Kalau 50 juta jual, 56 tu bayar je nanti mah. Kok kan naik gitu saya deh. Dia nama dosa terkurang mani mau kan nama dia dua ende. Ande aji menelang ambo pite. Ande menelang ambo pite. Kan ande nan ambo nande tolong tua. Kan ande nama ni mau riba tua. Ndak andehnya na berso tu don kanai do ambo gai. Sabo andeh kon ndak kada pe makan riba do. Kalau ambo ndak amuah menyelang. Ndak cie kanai do toko arasi wal murtasi finar. Nama nani bo riba, jonan magia riba samo-samo masuk neraka jahan. Ndak kata lo di kita suruh go tu do. Ambo lu wilu we kininya ambo ndak kata lo do masuk neraka tu do. Ko ado gela sugatan masuk neraka tu ambo ndak amuah do. Ndau. Ibu malaikat masuk neraka tu kundau cewa. Alasan masuk neraka wangko segala macam ku wa mangecek lai mangara jon inda. Ko kada jotong ku. Manyuwa ugang sumbayang tapi ungku ndak muah sembayang. Ko bayo ungku lah. Ugang ingkin ku mai sembayang wajib kalau inyu ndak pernah sembayang do. Nyu malah muah dia nya. Ukuat tagak je lah baik tu alun itu dah. Bahan yang kuat hoinya. Anda tak pencaci gigi kau sudah ada. Ambo ampe bela tahun ni semua saya belum pernah guru ambo majan sembahyang mangana ida. Sembahyang ko yo mangana tu ko yo mangana Allah tapi ndak mangana sedang dua ida. Barukuanan balakukan rukun 3 baleh. Sareknyo 5 rukune 3 baleh baru jadi menyembah yo ambo akan Allah. Jaleh nan disambah di mata gak menyembah apa si sambah ba'a bana na menyembah jo nan disambah baru innalillahi wa inna ilaihi raji'un tamporno pulang ke Tuhan kok kamatin luang matilah di kok lun jaleh don doa apa-apa lun sana lun jaleh do sampai pulang ndak tentu dosia Tuhan memana mojan mati sekali kadang-kadang nampak dan bolu manga-manga tu nyo mati lo dah. Mati lo Sumbayang dia lo jo mati lo tu. Amang mati lo wa. Ugal mati ugal lah. Yang jo laba puasa orang laba lah. Kayak wa kadang-kadang berzakilan ni. Jika mati dah baba. Kau ndak sumbayang alun mengaji kau kasugo alu mati lo Ayolah ilaha illallah mangana mo itu. Iyo, anyo baca ko itong kuna mati to pasti. Kini ka lai duit jo saray ko na. Buwe sa karon nanti bo lai duit jo lai. Kini buwe awak kok biswa kok buka tibo kok bilo-bilo mati at di niya lai. Pitolong cari Allah. Cerai mati ko ne payah no ne ha. Tula pulang sekali. Pak Ibu, ni yang hormat. Mati lai kaji Sumbayang tadi nyo mati juga mah. Tapi nyo sumbayang tu memulangkan diri kepada Allah. Mati ko pak. Kadang-kadang ibu wak mencelia ugang mati na indak pandai konde. Languah hijau. Taunwe lidah tabalia incek matoe kamati sadiah wan celia. Ko batanyo cek tongku asap bau ugang tu mangko takah tu mati tongku. Ndak banyak aja waktu rojo. Dek karano ndak biasa mati. Tu sabo yang kau takkan. Yo, nama mana lah bakaji mungkin dah galak nama nangak kau jual. Pina mana lo bakaji tu juga lain malu kan besok mati kau mati sekalinya mah. Tahukah anda mati ko kalau ndak biasa kalau ndak di pengajaan payah. Kalau kami di surau setiap patang sinayan mengaji si kojong kuluna mati itu nama pengajaan mah. Mematikan diri sabalun baru sanang mati wa ndele cukui 8 ugang wiria izayan. Di tu. Lai lebih ya. Nyo kan lapannya tu tujuh di tu jadi tu. Oh nak asa banyak kalau patang sinayan agak gua kan. Tu.
mati. Dimutu kabla anta mutu kata seorang ahli tasawuf, tolong pulangan diri kepada Allah sabalun dijapue. Tolong matikan diri sabalun murah mati ko nyendeh baatu memulangan punyo Tuhan ka Tuhan lama. Ma punyo Tuhan tongko hayai awak duit kan di duit Tuhan. Agian ayai ka Tuhan mati wa mah. Kudarai siap punyo Tuhan agian ka Tuhan lama. Ndak berkoso ada dah. Iradai siap punyo Allah ndak bakaganda oi dah. Samia siap punyo Allah ndak menengau oi dah. Basir siap punyo Allah ndak melihat oi dah. Kalam siap punyo Allah ndak bakatau ali dah. Kalau awak ndak ado dosa na jadi kau dicipir ugang awak bengi jo ali dah. Ugang mati dicipir ada bengi. Itu gunoi ba paham dosa. Tolong tanggina kaji kau. Tolong kamian wiri patang sinayan, tolong kaji bana idui kamati, duya kaba akirai dosa nak yang hadir. Kalau nak tantui kodo sisio mati. Jangan cuba mati orang mati awak mati loh. Kerima di marja balam tajo topuso je mati jo boleh. Ambo to ai kana siang basalisia jo topuso ndak babaan. Dia basalisia tu ba ada dia tu. Kancang tu mo tu. Lah jadi bahasa yang cak le tongko naganca tolong cari kaji duit nak dipakai mati nang kadi takti. Makasih itu tongko Allah cari. Kece ugang Tuhan ampie tongko tu kece. Jadi katanya tu. Oh disabuina jauh anda bataro ampie ndak basa batu bak di luar bak dalam zat Allah sama tomato. Itu ungkapannya bagus dia luka bantu. Kira itu lah. Baca gua nak bantang ba ampie nak bantang tu ko tangko ba luar ba ram tu baca ko tangko itu nambah tanyaan innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'unallah bi dulu sia nambah janji jo engkau ya Muhammad sabananya berjanji dengan Allah Subhanahu baru dia kenalannya jo Tuhan tu ko kadang amuh gam bi bacu mehan bi ato akaungku tu iyo ndak anduang na den tu dua rondoang. Ada kan bangki lo gang ko macam meh awak mengaji de ande. Lamuan antu tuo mengaji mangawan nung kuluna kasugo tio isna aba cumen. Mangana mo e kasugo juo mo tuangku tu tak kasu je bantu enya. Ugang umah itu juo anak e sorang baru tunyo. Iyo sorang nak ada. Hampir dua je. Allah lihat sana mo yang hormati. Ko inge pai boa pasan nambo ko skwa. Ko ndak kamai ko mati ge mo sudah ko le ko ndak do mo kamai le do pasan bo cie tolong bana cari kaji mematikan diri sabalun mati. Itu isi sembayang teman deh. Jangan cucu boje sembayang kalau ndak pandai mengana Tuhan sabanallah te. Allah. Au. Paki lu mancalia ugang sadoe lai. Au. Ini landeh wow. Lata cengau kan kasamu saja baru bar. Tahangke lo tetek tu. Allah bar. Mangga pak jaga tangkok garudu. Baru mulai je sembayang tu selera apa kena bismillahirrahmanirrahim. Dari kapulang ayah anak kagayo gaya. La ilaha illallah. Asap bawa tetangko karena nandikan naik ndak tentu deh. Tu mangko panganan lala itu sabon. Tuangku sembayang ba tuangku lihat do panganan. Oi, ambona teh na. Allahu akbar umah kabatok pitisia kadisallah. Sudah tato lot yang Gibson sagat tu yang 40,000 lo sametnya. Kerami anak sagat tu 70,000 lo sakota ko nananca. Entah kuatilah hendak sudah nak diam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Alah, pes sembayang teman-teman. Kadang-kadang teman uang lewat sudah sembayang. Anak moe sembayang tadi itu. Sajak mulo dia tok sampai ke Gibson, sampai ke Karami, sampai ke orang tukang. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Sudah mayang? Nado isini Allah edo tongku itu bana sabo edo sana amboko malai sembayang. Sembayang jo nak sembayang samuanya aja. Dia nak sembayangnya do banyak, pitihnya aja. Dia nak do sembayang do bagana, jadinya aja. Mangalo ka anak je lah. Nah, kau contoh seorang. Lah,
Selesai tu tuanku. Barakali saya semalam, 5 kali saya semalam. Dek dunia, dek karajo dunia, Allah tinggal. Dek dunia, sumbayang tinggal. Dek ulang lama karajo kalimi timingi. Mancari ladiang jo, mancari sabi. Matwe jarum jo, matwe pinjai. La tinggi pulo sumbayang muga. Ingi, dek ulang lama dua di palanta. Menonton TV yo parabola mencari dunia dalam berita dari SBY lah sampai ke Yusui Kalala tinggi hingga pulau Sumbayang de ulang lama lalu bakaru dari migau lah pindah ke dalam tabuah hari pagi salimui di tambuah ayam baku kuah jawi malangua kira hari lah jam 7 lah tinggal pulau Sumbayang so de ulang lama karajo di dapur mambué sup jo mambué bubue mbue para gede jo mambué cindue lah tinggal pulau Sumbayang lo de ulang lama baularaga balagi-lagi jo bakat aja main tenis jo main bola lah tinggal pulau Sumbayang de ulang lama jadi sopir oto dari Padang ke Padang Sago pagi-pagi pulangnya sanjo lah tinggal pulau Babuko Pua kode dunia saudara di sana Sumbayang tinggal, puasa tinggal, ibadah tinggal, gara-gara urusan dunia. Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Wahai segala orang yang beriman, jangan kamu lupa kepada Allah gara-gara maurih harto bando, gara-gara maurih anak cucu ulaika umul khasirun. Ikolah ugang nan paling ugi di atas dunia. Dek karajo di dunia, tinggal Allah, ikolah ugang nan paling ugi do sana nyader. Bari kita nambah sabong mabiliah untuang mamiliah ugi. Batigonya, salah bieta manuangnya. Kalau tak pilih do sana laki-laki bersih, untuang na ugi. Kalau untuang coba mulai biswak sumayang subuh agak sekali. Jadi sekali itu tu nama nalun sumayang buat subuh aja lu cie. Asoan lo baso es yang subuh. Biasa awak jam 9 jago kini jago 5:30. Tu cek bini awak bermimpi jauh je. Usalli fardan subuhi rakaat ini ada ni telah Allahu Akbar. Sudah sembahyang 2 rakaat kita bermanual. Yo, aku sembahyang. Sembahyang lu no sale tau. Wah baga jago mah. Biswak subuh ulang lo lihat. Tu tempo ka sa minggu. Masuk posol itu nih. Posol saya tolong sambayang. Beko puaso lagi sembayang indah, babaju lagi basigawa. Tili. Nampak juga di balai yang perlu di malah gaya kota sapu. Baju lagi siga lonceng garaja malah lewat jadi balai. Gawain dado. Tu samo tu puas. Banyak tu peserta tuanku. Ugang na posos menda banyak. Jadi muda terutama. Ambo lu kan mudor. Ambo sembayang tu sana ke kira sudah jadi tuanku. Jadi pakai aku banyak tinggal mayang. Wah ini pakai tu gen yang nusare nonton bola ke jam 5:30. Lalu oleh jago je sabale. Tempo ngaji re tu mado. Sudah jadi kuy namanya sabok ko nambage na kan awak manyuwah ugang sambayang. Kalau manyuwah ugang sambayang awak ndak sambayang dulu mamue nako. Dulu pada ande tu nako ne. Ande kau usah nako kudian, ambo dulu. Kalau ambo ndak mangarajo ambo suwang ki ugang ko. Piko lai ambo suwahnya tuanku ugang ndak ambo ada mas mangarajoan. Ambo masuk surga ugang ambo suwah tu masuk nara ko pasti tuanku iya. Tapi kalau ndak ada orang tu dapat suah-suah do ndak tahu do apa tergolo tu. Orang tu tinggal di puncak gunung. Seorang.
Ndak ada orang na lain do. Ndak tahu Nabi Muhammad do. Ndak tahu ungku Bandar Rosati dah jadi tuanku do. Ndak kenal jo ungku lunak. Ndak kenal jo cutai tunggai do. Tinggal di gunung seorang. Ndak do menyembah Allah. Jawab bah kau nak sembahyang. Aden ndak tahu do. Radio ndak lo dapat siaran ni nanda do. Lapse tiri ndak do. Pajak tu ndak radio lo do. Tinggal di puncak gunung di bawah talang kuning. Seorang je. Babulu mukoe. Tu. Iyo orang hutan takok dia ni. Pijang keten dia doan tempu bintan. Ndak sembayang sudah tangku ndak apa-apa. Di kalau do sana ambo disiko, ambo caliak do saya dari calon-calon masuk surga sado alai. Sampai balai anak gajo di laluan. Susah hidup 5 kali sehari. Kalau menangis jen tuan. Bapak-bapak, ibu-ibu yang berhormati, itulah pemandangan tujuh balik. Ugang menyabik padi no usah disurahan sebab awala sudah mencai piti. Kalau kau mencai piti sudah mengaji kau sudah menyabik padi no saya. Setelah itu Nabi dan sana yang hadir tiba di Masjidil Aqsa. Tiba di Masjidil Aqsa dan sana yang hadir Nabi ditatiangkan ayat 3 galai ayat putih aja. Ayat aja ni. Ini susu lebih tadi. Ayat susu je, ayat tua je. Ya Muhammad, kita kabarangke le Muhammad kata langit, siana jago pai kini kata langit jombau. Siana lo tinggal. Jago nan duan tu ni, berko tinggal tu ah. Anu tu ah. Ndak tu lah jago ada. Lah. Ko kata langit ni ko ba? Jaba gagah ko lai. Asra lah si bodo ma 5 kali gantian 7 le pemandangan. Lah sudah selesai asra. Nyarat ay tengok indah sidratil muntaha wan indah jannatul ma'wa sampai kat sadugo jannatul naim nu sana yang ada. Ya Muhammad, kita kadang kata lagi le Muhammad. Ya. Kini Muhammad ko aye 3 galai Muhammad ka bajalan jauh anda tak kira do Muhammad minumlah dulu. Iko aye putih Muhammad, iko aye susu Muhammad, iko tua wahai Muhammad, silakan minum. Bismillahirrahmanirrahim. Ambo mencontohnya dong nak minum gay kok doh. Jangan minum tu mencontohan. Sadaqta ya Muhammad, kalau kau minum air putih kau je Muhammad, mabuk umat kau nanti Muhammad. Tambah je agama dia umat kau. Malai semayang tarawih, malai berpuasa, malai bersyirah mirai, malai berwirid, malai semayang, malai bersedekah guys. Kalau engkau minum air putih kau ya Muhammad. Tapi kalau engkau minum lo tua kau Muhammad, gilo umat kau. Mabuk. Sedangkan nak minum tua lah mabuk ni Pak Ibu. Kalau nak lewat jam 2 balik Pak beko kau kalau lalu makan kan jam 1 ni kau. Kalau berangkat mau pulang kau jam 3 di rumah saya der. Berangkat beko jam 1:30 kau di rumah jam 3 ni saya der. Lah banyak kalau basobo orang borogen kau lagi lo. Lagu itu tukar, musik tukar. Kalau lah jam 1 ke bawah model ambo tarangar mo do. Ambo pare na lagi ora. Matoy putih ada. Nandi cali itu gang batu lanjang gege itu nya. Banyak ka tujuan cedek lasuan dia tua 5 tahun deh. Deh belum. Mabuat tau kau pakai bir di bawah pentas itu mak kalau lajan dole ke bawah mak. Nauzubillah min zalik. Orang kalau lain tak minum mabuk kalau mama kau lagi kau minum kau mabuk segala umat kau ke dunia saudara lain ti Muhammad. Benar kau minum aja susu Muhammad, tapi sayang dak babi handa Muhammad. Tiko dagui engkau minumnya. Kalau engkau habiskan Muhammad, insyaallah seluruh orang bungin pasti sambayang dan pasti puasa sadu Allah habis Allah. Pidai ndak engkau habis handa Muhammad. Hanya sapatigo na layamuanya. Baganam dalam rumah tu. Paling banyak baduo na sembayang bulia dietong di suak pagi. Anduang cie. Bagindo cie. Supia cie. Minantu cie. Tongko. Anak baduo tongko. 6 na sembayang anduang je seorang itu. Tak percaya candia lebih suak. Iyo mengaku sogang gua. Jadi akulah tandai Muhammad karena engkau minum hanya saketek. Kalau habis tadi tu Muhammad, seluruh umat engkau akan mukmin semuanya. Tu balik Jibril, dah do cari tolong Muhammad, turun jenjang di perlangit nang pertama ameh nang kedua perak, basi pacik di ameh, basi pijak di perak, mendangung langit pertama tak di
tiba langit pertama. Bertemu dengan Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam menceliak kasuuk galak, menceliak kaki dam menangi. Dia celiak kasuuk, dia celiak segala orang bungin dalam sarugo tamasuk malabai seorang bayo. Abai nama undang tuang selipatan ko sabanallah santai dalam sarugo. Calia kaki dah kira pintu neraka baswo sagalo ugang korupsi, sagalo ugang memakan piti jalan, memakan piti surau kalea komo dalam sabala. Astagfirullah. Kau langit pertama, langit kedua bersama Nabi Isa, Nabi Ayah, langit 2, 3, sampai 5, 6 bersama Nabi Musa, langit ke-7 bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihis. Langit nang baga, kau deh langit nang kato, kau nak disiko, kau deh Allah tiba di langit, kau deh. Aswa-aswa na lapang gue warlo ako telang Kau langit nang katujuh kajian. Tiba di langit nang katujuh tanpa basa-basi, lanjut saja ya Muhammad. Tiba di Sidratil Muntaha. Tiba di Sidratil Muntaha, satu batang kayu yang besar. Saya gue 70.000 tahun malaikat Jibril tabang sampai di batang kayu sidrah tu lah 70.000 tahun alun cukui sabarlah tak kediliangan deh. Baga kadang batang kayu itu. Mana kadang pada batang hiduang bomba ni kata lah. Tang hiduang mu kan kadang mana kau. Tapi mancungnya senek pun deh. Tambah 2 tahun lagi kau tambahnya mancung deh. Suka kadang Sidratil Muntaha buah tu kau sagadang merah kau buah ya. Santiang buat Sidratil Muntaha. Ya, tak usah dikaji itu tuanku nyok panjang itu sebab Nabi Ibrahim sama macam ni begitu ngecenan. Taruh kata tuanku tiba di Sidratil Muntaha kata Muhammad kata Jibril ya Muhammad. Singgung aku bisa mantakan engkau ya Muhammad. Kalau taruh ambo kata ya Muhammad, ambo tapanggang Muhammad. Singgung kau bisa mantan engkau nya. Okeylah kata Nabi Muhammad. Sabi kata Jibril tiba awan putih sarang meja. Di gunggung Rasulullah kata tiba di Adratil Qudusiyah. At-tahiyatul mubarakatus salawatut taibah. Kata Tuhan, Assalamu alaika ayuhan Nabi wa rahmatul. Jawab dia Nabi, Assalamu alaina wa ala ibadillahi sa. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kau dikaji step baik buah. Kadang kawan kini ada nama dapat ilmu kancang at-tahiyatul mubarakatuh. Nina. Sabar. Awak di samping semua yang 8 yang di akad tubuh. De awak angko. Ambo tanyuan deh. Ba aku kancang tu na tadi tu jo. Iko tu aku mahalau ubili. Aja ambo ubili. Malau ubili tu tu iyo. Sedangkan ubili Andri aja nak takuin jadi. Deko kau ubili jadi ubili esne wen je ubili he. Ubili sakit je anda takuin jadi ada apa? Ndak ada kau kata lalau ke ubili deh kau jo. Ya kata lola suah lewat balik je. Kau nak dokan dia dah. Aduh, lu tak kau je mencodang agak kamu nembak. Agak kamu nembak, kau dia tembak. Tembakan dua ngatuh je. Tembak uni tu yang kalah. Manganam. Mungkin tak kau bantu kau batan dua. Dah ada lo ilmu. Aduh, lo nak cariah je. Ngagi sedek. Aduh, lo mau dah kau jangan dicuci nanti aja. Dah ada batanya kau sengen yang jual, dah ada bagu unek jual, tu kan jual lah. Tunjuk ya. Batanya aneh serang sama yang tanya tadi, mau mah bini jauh tunjuk. Nah, apa rahasianya tangko? Kau ditarangan segenek kau ba? Lihat muah mambia. Nama nalah santu tambah keyakinan nama nan alun kok le yakin tolong tuwian. Kaji keputusan dengan kau ambo secara simpel macam lihat kau. Nam pertama sekali balipe 3 basatuan 2. Mana 3 tangku dalam sembahyang kau deh balipe anyan kalaja. Apa dikatakan ayang kalaja tangku tubuhan nak kata anasirnya ampe api angin ye tanah ampe di luar ampe dalam hati jantung gabu buah punggung kulit daging hurek tulang kalimahnya la ilaha. Caro malipe itu nak kabawirian yung kuda. Baca meninggal tubuh alam sembayang abawiri benar lu deh ha. Kalau bos sabui nak ini tak kerpek dah kau sebab ate meja dah itu tak kau sana ada. Nah jadi kalau balipe tubuh alam sembayang berarti dalam sembayang batinggan tubuh anak kasa. Batinggan kau pakai kau indah. Batinggan kau pakai kau indah.
Itu mangkoe kata seorang ahli tasawuf, sia sumbayang taga sodinyo adonyo doso paling kadang. Wujuhu nafsika zanbun kabir. Aden na sumbayang ancak patuang sembah lain. Bagi kiro deh jan babak cewa da babayo sembayang ne. Sembayang lah nahang sembayang na mo Cak tu ngak macu sembah lain nampak kan. Baca ro sembayang aja, menyembah Tuhan. Di mana Tuhan di Kaabah lalu aja. Yuhunjunan lancang ada jatuhan tu yang kena muhanya tu. Mangala lalu jangan si kau dapat dia kami bantai bungin tu aja wa. Kau suka lu sudah uang lalu dia si kau aja wa. Iya kau yo di sini Tuhan tu tadi japu ingin. Wang ni jadi Tuhan kau bantu suka bungin bantu aja. Pulang-pulang begini tu apa lo suka aja wa ke. Pinyo Tuhan tu ndak di sini do laisa kamisli sai. Pun Allah tu ndak serupa dengan apapun, ndak bawajah, ndak bamuko, ndak batalingo, ndak baiduang, ndak ada menyerupa dengan sesuatu jojo makalu itu baaban tua Tuhan jadi tatanyuan tembak patuilan suanganya. Lah itu anak buah Nabi Musa menanyuan mah, Musa maunya Tuhan ton tembak patuin suang. Kelap buat sedoanya. Kamu ada tembak patui. Uji suara dah deh. Nama muah mengaji, jangan tersuguhan tidak muah ada tersuguhan tunggu. Lah jadi Bapak Ibu yang berhormati, setelah itu Rasulullah nang kadua le tunggu setelah dilipek tubuh nang kadua dilipek ainyan sabitah nyawa pada kita rasio nyampe rasio sampai tunggu ujui alimu nur suhud ada waktu nyawa pada kita rasio dari Allah Subhanahu wa ta'ala balipe lah dua tunggu dan balipe batinggan nang katigo sama ngai awuh je lapa ngilu je paniang batinggan dalam sembahyang jadi cuba lo minun dalam sembahyang Allahu Akbar batal sembahyang kita di sana kadang ada gigi wa agak berlubang tas sangkui ke kecanggung yang lah seminggu dalam ada sembahyang. Lah seminggu tak sale canggor yang sudah wadi dagu esang. Canggor yang ku hagun masuk gigi tu ni hagun sangat boleh. Jangan didagoi. Sale ke kata lingo lo beko sudah makan bangun dagoi. Ya ko ibo nawa. Tak ko dah tu beko lah makan dia ala. Sudah sembahyang makan dia kadang-kadang canggor yang ku ibo membuang ne. Yo maha. Agun kau ni. Itu. Jan. Jadi balik pek tiga tangko iya. Tinggal dua nak pertama Allah nak kedua Muhammad. Allah Zaid Muhammad sipai. Pulangan sipai kepada Zaid berdiri Allah sendirinya tangko. Qiyamuhu binaf. Tu mangko asyhadu alla ilaha illallah. Sakate sakabawah tunjuk jampu dosa ner akike sipai Joseph siapa nan sipai siapa nan Zaid baabana sipai Joseph tolong tanyuan kaguru dosana yang ada. Berbayangan dengan pantun la ilaha illallah kalimah nan bayak kasano sadonyo arifin mani dia. Cubalah pandang-pandang jola piak bilo tak pandang duo menjadi Siria. Colong cari bana kaji sebelum anda mati, terutama generasi muda itu tu kalau ngaji saudara. Kau cawawa muda le mengalakeh na mengaji anyo kamat mati. Itu nya tu. Telah mati ya, saya nak mati lo nama mengaji telah mati ya telah ngaji dah. Jangan mati-mati sekali ya, Wak. Pikolah tentu kaji lah tentu Allah buliah mati ndak baa ge mati tundok. Iwan doang ini yo hanya tadi dari itulah tak suwi. Nah, jadi Bapak Ibu yang berhormati, itulah kaji tadi tongkoa tentang memulangkan diri kepada Allah. Cari kajinya kepada guru Anda masing-masing. Setelah itu ya Muhammad, ya Allah ada apa? Apa yang kau minta gini Muhammad? Aku nak minta apa-apa doh ya Allah. Kalilullah bagian ke Ibrahim. Kalamullah bagian ke Musa. Ruh Allah bagian ke Isa. Khalifatullah bagian ke Adam. Ana mau minta, ambo ndak minta apa-apa doh ya Allah. Kalau engkau ndak minta, aku kasih engkau gelar Habibul. Nang kedua aku agih engkau yaitunya kawatim surah Al-Baqarah untuk ampunan umat. Nang terakhir aku agih sumbayang 50 kali sehari. Nabi ko luwi jo 50 mana. Tu gunanya lah tu. Ibu lagi kanam di stop di Musa stop Muhammad jangan kencang nama stop. Kancang na tekan komplang tu mama jangan kancang na lagi. Mak Muhammad yo Kak Musa. Tu kadang nunggu ang pada nama tu. Oi, kau Kak Musa. Iko oleh dari Allah Rabbi untuk orang bungin kau Kak. Apa?
iko sambayang 52 kali sehari. Nak tanggung kagadang hati Nabi kalau mau banyak dari Tuhan untuk ngomongin. Kata Nabi Musa, Muhammad ni tahu Muhammad ngomongin tu kakak sawah, kakak ladang, ke manggaleh, ke bagale. Dia yang tu mah 52 bilo kakak sawah yang tu. Bilo ke bagale, bilo ke batikek, bilo ke bagi cu tu. 50 kali habis nanya. Kalau sama yang lihat tu cu tu jangan lihat. Tu ba caroe kolai Kak Musa ko dia Tuhan nak kondai mo minta lihat kata ndak babaliak tentu dah babaliak saya dan babaliak ini babaliak capek kata urang ke adik babaliak nabi syuta tu bolang lihat ya Allah bagaikan ya Allah ya Rabbi ififni ya Rabbi ya Allah ringankanlah ya Allah umai ambo lama-lama diku tu alimo baliak lo lihat baga tinggal limai pe limo tinggal je leka tu baalai, kamu tulis la ilaha illallah Muhammad. Ampe 5 je 52 tu diangkat cik orang bungin, sama je lagi je kerja tu nya tu. 5 kurang sama je ndak tu. Tahu orang dia tak minta balik. Kurang lo 5. Balik ampe pula balik dia. Kurang 5 balik dia. Allah 9 kali balik 9 kali 5. Ampe 5 50 kurang 5 bagai kurang ampe 5 bagai tinggal ai. Tinggal 5 mai. Ampe 5 tinggalnya leka 5 iya tu balai mbo tu leka oi Muhammad 5 tu mai indak jo talok di umai ang tu do Muhammad minta je 2 kali setahun kali nak kata judi awak na tu kalau 2 kali itu pan wah saji tu mana Teko pa ako ndak mo nakage ko nabi. Ko nabi ndak kama bantiang kabega galala tak pernah pa don sana nya dia. Kak Musa, ambo 5 ko kak kalau ndak jo talo di umai ambo tu kak banti jadi umai dan. Keluar lah gahan deh wah. Tu nabi ngecen mah. Kalau ndak taluk 5 kali saya semalam di umai ambo do ancak perai jadi umai ambo kata Nabi. Astaghfirullahalazim innallaha ghafurur min kulli zambin azim wa min kulli maksiatin sagiran waka. Sangat dua gitu ya. Dia lalu sana ndak ba alam be ko. Jadi awak dia ahnya. Tu balik agak ni awak lembek mulai tadi. Apa lo tu deh? Mana nyonam bonya? Lalu pun deh. Tapi lain deh lagu dulu mah. Meminta ampun aku akan Allah yang basa di atas segala dosa-dosa aku. Dosa lahir, dosa batin, dosa gadang, dosa ngene, dosa bisan, dosa minantu. Iyo deh taman nuangnya pokoknya segala dosa ande. Ande jili ada dosa. Lain aja lah. Apa dah indah-indahan kaya lah eh. Mentau mah kacau mas tua, awak apa di bulan lang eh pak? Oh. Dah bulan lang, mangana mau tadi tu nyanyi mencibi. Itu tu nyatiin deh. Pokoknya kalau astagfirullah tu minta ampun lah deh ya. Lan deh. Bapak Ibu, jadi kekel jong, lan deh tu Allah andeh. Tu dia capek lan deh jadi lah. Jadi kau tu cewek atau kau orang ni kecil lan deh, indah do gay do. Dua hurangnya kok kayak. Semuanya bapak-bapak ibu-ibu yang berhormati, tu bakal kowe Kak Musa, dado minta kurang lihat, ndak talok dok Kak, 5 ko kalau minta kurang juga Tuhan, malu boleh. Tu balai Muhammad, ambo turun Kak, turun iya. Salamai tinggal kamu sangat, salamai jalan dia Muhammad. Nabi turun pada bumi, Nabi baca pada bura membuang kau naro. Dilayangkan pananan jauh ditukiakan pananan pie. Panik bura meninggi, bura maganda. Kironyo Nabi latibo kota maka, Isra merek lahta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.